Wes. Saya cuma sambil bawa. Yeay. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi dengan aku, Samungil. Nah, di video kali ini aku mau berbagi video acara makan-makan bareng teman-temanku di taman. Acara ulang tahunnya Mbak Aisyah. Ini yang ulang tahun, guys. Mbak Aisyah. Happy birthday, happy birthday. Apa sih orang acara biasa? Nih, ada teman-temanku banyak. Ini ada Mbak Sheila. Ada Mimun. Ada Bunda. Lagi persiapan, mempersiapkan tumpeng sama kuenya. Buat nyimpen kenang-kenangan. Ini Mbak Nasma yang paling jahat sama aku. Ini kan YouTuber. Dapat gaji nggak? Dapat lah. Dapat gaji nggak? Nggak usah sumet-sumetan. Ini udah dapat ya? Udah. Kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat sejahtera, panjang umur, sehat sentosa. Hari panjang umur, panjang umur dan bahagia. Hore. Yeay. Hore dewek. Orang sing semangat, tak sing semangat sih banyak. Iya, Mami. Selamat tambah tua. Tambah. Semakin Eleh, bujangnya kejaluk ora oleh nang aku. Leh, ora tak simpen. Ora kepencet ya. Syukur. Alhamdulillah. Akhirnya kita jotos, go. Lah, Mami mesti wajib kuat. Yang tua, gede. Milik kurang main di mana-mana kok. Ya. Barakakak, barakakak. Ya. Nih, buat Mbak Ayah. Aku nggak sadar plastiknya kita gegem aja. Mbak Ayah, hai. Udah kebiasaan. Hai. Sengaja, sengaja ini buat ntar pulang. Masuk, Ren, deh. Mbak Sheila. Sop. Sop. Oke, dikei anu lah kok. Sop, Sil. Aku udah wong tua, wong tua di Oh, iya, di masa udah suka pipis? Mbak Lala. Terus ibu. Wah, payah. Ya, lihat dulu badannya. Lihat dulu badannya. Badannya juga gede. Tinggal ngambil. Mau ngasih si kakek. Aduh. Makan dulu tuh, ah. Terserah siapa tuh? Ini Mas Supri nih. Ini kurang amat dah. Oke, makasih banyak. Yang ulang tahun motong-motong sendiri. Makasih banyak, Pak. Bu Supri. Hai. Nanti kita ketemu di Cilacap ya. Sebenarnya ada alamat. Mana lah? Aku Pangandaran hampir mau baik. Nah, iki. Nunggu kan arah Pangandaran omahe. Hah? Arah Pangandaran. Arah Pangandaran? Iya. Wis batas. Aku daripada mau Cilacap mah cek Pangandaran. Yang Pangandaran setengah, 45 menit. Cilacap. Iya. Ini kono ke kerangkapan dulu ya. Itu, itu. Ya. Kerempongan, kerempongan, teman-teman. Sendoke, sendoke. Makan dulu, Mbak. Ini yang mana ini? Aku sandingin mami lah. Coba nih, wis tamat-tamat tuh ya. Coba deh. Ini juga pulang ayah semua. Ya Allah. Wah, mantul. Lala, kita mana? Mei, pakai apa? Salaman. Aja ini mah. Enggak, gila kasih. Ayo. Makan, makan, makan. Mbak, ini ambil ya. Dia diambil aja. Di jalan yang kene, nah. Nih, iki cukup wae, Mi. Enggak, iki loh. Ikan orang. Itu sekresek itu. Mana memang kita kayak medit mergane tempate ngono lho. Ya, Mak. Ya, ya. Kuat ya. Rumah. Ya, barang kamu. Oh, sila. Ayo. Ai, si Sila ngerti langsung. Hahaha. Enggak oleh omongan ini. Ngene lho duduknya. Kuat ra uman. Ngene lho. Mami menang. Alhamdulillah, Lur, bisa makan-makan untuk sekian lama. Kasihnya ini dulu ya. Sekian. Iya. Ada si Ijas. Ini gimana ini kalau Aci yang nggak datang, Aci. Tuh yang udah sibuk. Yang ulang tahun lagi videoin. Nah, dulu ini dulu, lah, Mun, lah, Mun. Mun, ini kantong dulu sih, Mun. Masuk vlog, masuk vlog. Tapi orang kayak Mana pada sibuk aku tuh mana? Ini yang habisnya sibuk nih sendirian, malah ada yang bantuin. Buru aku main enam datang-datang lapar. Baru masak sembahyangan ngesel dhuwur. Jam 11 cukup. Cukup langsung ya. Masak, masak, masak. Masak, tak masak. Masuk kantong dulu, masuk kantong dulu. Sing koyo iki, iki mambengi masake. Tah aku buka akun. Mamam, Lur. Masuk kegiatan. Lur, live kacang-kacangan. Ya Allah. Ini sampean secara langsung. Ini apa? Kok bae, Pak? Guys, mari kita makan, guys. Makan, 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 makan. Makan. Ya, atau ya, nang ya, hancurnya kemana ya? Amin. Ada makanannya. Keton enggak? Aku sebelah Mbak Aisyah lah. Oh, ada. Yang ulang tahun. Ulang tahun udah tua. Ini yang masak. Ini yang ulang tahun. Hai. Pedes seger ning mripat. Biasa aja kali, Ces. Tenang, plastik banyak tuh udah di. Hah? Cara ulang tahun di kawah, iya, kerudung kuning yang ulang tahun. Kudune kepriye ya? Bisa, uang. Sini. Makan, guys, makan, makan. Salam, bahayanya gitu. Tapi kan, jangan lupa subscribe. Bilang. Jangan lupa subscribe ya. Oke. Tunjuk, Pak. Tutup mulu. Sebelahmu. Ya, kepriwe aku rambut ah. Aku rambut kayak apa ya, toh? Kita kami deh. Iki mami sing gawe, Mi. Iki masih digawe. Kan aku teka, aku udah mau jatah toh aku. Tuh, tuh. Buat diplastikin juga, plastikin dulu, Pak. Eh, plastikin. Kabeh. Ya, medite. Nah, kan mau tak mami sing gawa. Aku. Ngono itu. Sekarang deh, kok ya Allah, ya, tukang peyek. Tukang peyek, kayak aku sudah tas gitu ya. Iya, aku pesen ya, nih. Lagi, mau aku pesen dulu, nah, Mohon jangan nyerang sini. Murah, aku nggak nyerot orangnya. Aku kan soalnya aku paling gede belum. Gua yang berharap ada sudah sama pakai air, Bang. Mangan bareng turu. Cece, ini, Cece, anget. Cece nggak kebagian. 等一下，等一下，我说。 Tapi ini ya, Meh. Encin. Apa? Encin. Encin, cepeng ya? Kan 16. Tanah. Enggak, tapi puji ini begini. Enggak. Ya iya, apa dia suruh makan aja? Dia nggak banyak, Cak. Masih banyak temennya, masih banyak. Oh. Nah. Kan Ican mau bawa keresek lima. Aduh, saya langsung ngerti. Ya, langsung ketawa. Sampai Inces pulang juga kita ingat Inces tukang bawa plastik. Iya. Siapa sila bingung? Ono Mbak Ayah ngontek aku. Wah, iki aku ora iso bungkus, iya. Ayah kabeh. Lah, siapa ya? Wah. Wah. Iya. Bawa dia. Mama tak usah foto-foto aja. 好香哦。哦，4680。 Mbak Rip, rene Mbak Rip. Pak, rene Mak. Ini lagi libur dewe yo. Lagi liburan kok Mbak Suripah. Eh, bukan Mbak Suripah, Mbak Ripah. Aku tahunya Mbak Ite. Ini tuh kalau bahasa. Ujungnya wong kene. Ya, bedane wong ngene. Umedek, edek, edek. Tapi aku ora kenal. Enggak. Ini jalan dewe kerja. Soalnya kayaknya lu. Pedes. Amin takut lombok apa? Ya, Mi. Karo bojo kene sih enak. Kamu kok punya ke sana satu. Nah. Nah. Iki sengaja tuh ya, itu Mbak siapa namanya? Mbak Yuni. Ini dia Mbak Gome. Bobojikan lah. Ini Mbak Lurah. Kenal dari zaman Jepang. Coba. Ini yang bikin peyek enak banget, guys. Enak bener loh, enak banget. Rasa kacangnya. Kacangnya. Yang masak Mimun. Tuh, habis cocok. Nih. Ayo, ayo, ayo. Enggak makan, enggak makan. Ada, ada, ada. Ah. Ini, Mbak. Ayo, cocok ya. Kita harus yang ulang tahun, Mbak. Nggak apa-apa, nanti kalau ini anak cucunya bisa ngeliat nih, mami waktu di Taiwan. Oh. Buat kenangan bohong ya, Sam. Iya. Aku ikut ikutan ya. Sambil menyelam minum air kalau ya. Ya, nang, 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 nang. Ekceng dulu, Rex. Apa mau kasih orang menyelam ya berenang. Sambung. Sambung. Cari aja. Orang nggak berteman, Be. Bulan deh. Nanti udah orang ketawa. Banyak. Ah, makan kumpul untuk kesekian lama. 4 bulan apa ya? Apa nah? Eh, siapa? Siapa? Ayam, daging ayam nggak ada kan? Lah iki kok ora ditokne? Rendang. Terus lawuh ngono kae dadi ya bingung. Dikirain sambel oncom. Rendang. Yang di sini kan cuma sedikit. Kan rendang aja nonton. Pantesan nasi tunggu sak itu dijelak, jelak ning ngono nasi sama koncone. Aku ngomong kene malah. Apa? Rendang. Muter biar kelihatan semua. Nah. Kamu ngomong sih. Ya, lo. Ulang tahunnya kamu. Encin. Cepat. Wes, Mak. Coba, nak. Ya, masih robot dulu loh, Mak. Ya kan sampai ya? Ini. Makan lagi, guys. Enak ya duduk. Biasanya mah enak duduk kayak gini. Udah, udah, jangan. Bilang aja udah aku di depan. Kedutan, wes. Apa, Mbak? Loh, plastiknya kena minyak apa? Lah. Wes, ah, payah ngene iki ayah ra kok. Payah. Enggak sih, aku pakai sepatu. Ya lu. Tambah lagi tuh nasi banyak. Kalau mau banyak, ker, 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 yang ini. Ker, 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 iki sik ono lho, Mi. Mi, Mi, kaya wingi, pas enak. Enak iki pas ora kekenyangan. Iya, ora kok malih apa bagi-bagi. Kalau lebih, jangan, Mak. Siap, bawa balik, bawa balik. Wes, kene semprot aku dulu. Daripada kan kene ngomong. Iya, daripada kene mending dibungkus. Bawa balik. Udah kenyang berantem tuh dia. Wah, balik jam sampai awas. Nek orang paran ramah. Aku buka rendang lah. Aku nyoba. Oh, Inces mah batur madang tidak kan susah. Raun. Ayamnya pedes. Mending pedes ayam apa pedes tonggo? Aku rasa tonggo. Enak pedes lombok. Aku yang gelem, Mbak Siti. Ambil tangan gak apa-apa, Ibu. Ini padahal nggih hiasan, nggih hiasan kucing. Tapi alergi tadi loh, Nak. Tapi kayak gini, nasinya begini nih. Enak orang Jawa tuh. Kebiasaan, aku kenyang, baru enak sendok lo, Sit, neng kono sih kok obok-obok. Ora tak jinting enak makanya aku obok-obok. Sendok penting kayak video callan. Obok-obok, akhirnya ngobok-obok. Lah, nih, zaman ini. Kene, Cit, nih, Mbak Sit. Minta kentalnya dong. Ini pemburu menir. Pemburu menir. Minum, minum. Enak kan? Makan nih, ayo nih. Makan. Ah, enggak, enggak, enggak kepangan. Jangan suka-suka lagi nih. Olah, jatahmu sik oke, Mas Supri. Sini. Iya, tahu nang. Coy, ini goblok. Ayo, timbang dong. Wah, siapa yang mau minum? Ngacung. Ambil. Ambil. Ini yuk, ini yuk. Soja, Bang, teh. Teh. Anget. Ya, mau ambil sendiri katanya. Anget, Bang. Ya, oh, Bu Sultan lah. Ini yang masakan, guys. Nih. Mau ngadin aku rata kayak peyek. Tidak. Enggak lah. Atas sendiri ambil. Hati-hati, hati-hati. Kalau ada yang lain, saya jelaskan ya. Ah, ya Allah, pedes banget. Ya, ngisor apa? Tapi ngisor apa lebih dulu? Cut. Oh, lap lambe. Oh, lap lambe. Lap lambe. Iku bulat. Oh. Goblok beluran. Sakit banget ya. Berallergi. Aku mau pulang, ah. Aku. Lope-lope kamera. Coba aku sama si ayam. Ini belum dokter. Ini alergi cuaca. Aku tahu, Mbak. Mbak Isa, aku minta roti juga, Mbak, nih. Ambil, ambil. Siapa yang mau tak irisin sekalian? Belakang. Tak potongin sekalian, ya. Wih. Oh, ya, jangan dulu pulang ya kamu. Ora, ora. Weh, iya, itu mau, Bang. Nah. Oh. Itu ketinggalan. Nggak bisa bangun tuh. Nggak bisa bangun. Nggak bisa bangun tuh. Mak, ini Padang. Bangun. Berita, motor berita. Aduh, Nasma. Mendingan Nasma ini loh. Mbak Aisyah loh. Nasma ini loh. Mei, kenapa ini kakek ini ya berdarah? Ini. Jos isi ya. Kita lah. Hola, hola, dia kan. Santai kemarin, lega di dia sama Mami. Ya Allah, ini kelaparan. Satu berdua yo. Satu kok kene. Apa ini? Satu berdua. Aku nggak mau. Ada satu berdua. Ya. Bareng misan. Enggak, cuma berapa biji. Maksudku kan aku jarang beli plastik. Biasanya kan di kantong, tetep di ranjang belakang. Kalau plastik mah jangan dilepas-lepas. Habis, guys. Lepas, nah. Sempak. Pirat bubur. Ya, nggak tahu, kita kan nami siapa sih nggak teko. Ini mah. Habis, guys, makan-makannya. Itu yang ulang tahun yang pakai kerudung kuning. Pakai sarung. Mun, Mun, iya plastik. Plastik aja kecacar kok. Udah kalau bentang. Iya, ini mah udah di Yang di sini maksudnya yang mau makan itu kan banyak. Makasih banyak ya, Mi. Sama-sama. Makasih banyak buat semuanya. Aku gak ngira mau gini loh, orang aku kan cuma pengen makan-makan. Oh, si Nasa pun kumpul. Amin. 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 Terjaga. Amin. Mama rempong ini, mama rempong. Capai segala cita-citamu. Selamat ulang tahun kuucapkan untukmu. Semoga bahagia kan mengiringi langkahmu. Tiada yang bisa kuberi, hanyalah doa dan rasa cinta tulus dariku untuk dirimu. Demikian, guys, acara ulang tahun Aisyah. Terima kasih yang udah like, comment, and share. Yang udah nonton, terima kasih. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ulang tahun kuucapkan untukmu. Semoga bahagia kan mengiringi langkahmu. Tiada yang bisa kuberi, hanyalah doa dan rasa cinta yang tulus dari Seeing monsters out your window.